Dongi di poto Tuhan ima dong di begi akka pagi si tu mogop do di bain Jesus sisianna do madidion si Johannes atik peso Jesus di madidion akka sisianna do. Jadi tangyon maluat Judea lau mangulahi tu luat Galilea ala ikon bulusan na do luat Samaria gabego maibana tu sadahutan na di Samaria na magwak sikak magdonok kon ladang na nilehon ni si Jacob tu si Joseph anak nai alai adong madi si sumu ni si Jacob jadi dibain nang lojo Jesus sian pagdalanan hudur maibana di labu ni sumuri tau di host nyari mai dungi Roma sada bogu Samaria manahui aik jadi di dok Jesus mamat dok ibana leo nau minum ay nungal hau akasisian na itu huta manuok bohal jadi di dok bogu Samaria mamat dok ibana puasa mangiro tapi ko alak Yahudi sian nau bogu Samaria ay dang magpasawaran halak Yahudi dohot halak Samaria dongini na Jesus mangalu si ibana au di botoho basa-basan dia bata jala au dia daho na mangiro aik irumo siako jala au di botoho na mangiro aik irumo siako ga olo ho mangiro tu ibana dongi lehonon na matuho aik na mangulu jadi didok bogu ima tu ibana Tuhan tahu-tahu gagi suada di ho tole bagas to sumuron to sia dia matuho aik na mangulu tunggu balga maho asa oputta si Jacob na mangaleon sumuron di hami ibana do manginum siani do ianakona go di pinahanna dongi nina Jesus mangadu si ibana sai mangulahi mauas to nasa na minum sian aikon alai na manginum aik si lehonoki naso tupa mauas pegi go disa leleng-leleng na ai anggo aik si lehonoki kabe mual doi di bagasan ibana na mabaw saat go di hangeluan si saleleng-leleng na dung ini na bugui matok ibana tapi si songgodi malion tiau Tuhan asa unang be mauasau asa unang be sai go tu son manahui dungi ninna Jesus mamatok ibana lau mau jolo cuma dongan sagipem dungi mulak matuson dungi mulak tuson kabini na bugi mangalusi dan magdongan sagi piau dungi ni na Jesus matu ibana tohodo pandok mi na suadong sinodukmu ainunga 5 hali ho magdongan sagi pe ia bawa na di hoi nuaing dang dongan sagi pe mi dang dongan musagi pe idohonon asana tutu do na di dok mi dungi ni na bugi matok ibana ali Tuhan panuge yang do huida di dolokat do magtangiang ia upunami kabe di dok kamu ikut Jerusalem do pagtangiangan dungi ni na Jesus mamadok ibana poksia mahodiau inang nago matikina gabedang pora be dolokan manang Jerusalem pagtangiangan tuamai di sobahamu do naso binoto muna huboto hami do na sobahami ay bang so Yahudi do hagawani haluaon alai nago matikina jalanungago inuaing kabedi bagas toti do rasitongan magtangiang akapagtangiang na tututu amai ay akapagtangiang na songoni ipangiro amai todi do anggo bata asa akan na magtangiang tu ibana patut magtangiang di bagas toti do rasitongan dongi didok bogu iba patok ibana huboto do nanainggo Mesias nama goa Kristus ia dunggo ibana bagi tahonon na do salut na itu ami dongi ina Jesua madok ibana au doi na makatai do hoto dung songoni goma akasisianna jalalongang magohana sida alam makatai ibana do hot bogu aledang adong na olo madok ahadi pauso iho manang ahai natam dokot ibana ala asa ditadikon bogu ima manghuhatan na lau tu huta gabe didok matu akka jolmai petahamu ilahamu masada halak na pabawan tu wau sude paulauki atitung Kristus ibana gabe guang mana sida sian hutai lau manopot ibana dorangi
disosoi akasisian nama ibana ni nama mangan magurui. Ale ni nama matok akasisian na adong do diau si panganon naso binotomuna. Gabi ni nasisian nama sama nasida. Ay adong do ulani nama buan si panganon tu ibana. Dungi ni na Jesu matok nasida si panganon do diau nam mangulaon lomuni rohani na maksuwau dohot paujukon ulaon na. Da dilok hamu obat bulan nari Roma godilon ari hudok madihamu babi dok hamu matamuna pegang hamu haumai ai nunga marlangan na tau godilon ma nunga manjalo upapang godili papunggon pagbue tu hangeluan na saleleng-leleng na asagap maglas ni roha panabuk do panggotil ai son matutu hata na matok nasadaon manabuk nasadaan manggotil au do maksud hamu manggotil nasohi na lojaon muna au do maksud hamu manggotil nasohi na lojaon muna akan asing do makalau jaon sa gabe disoluk hamu nani ulan nasida. Jadi togop do halak sama giasian sautai kai boksia di ibana ala dia tidak kot bogu-bogui tung saluhut paulau ki di pabua ibana do tuau. Asadung sahat aka halak sama giago tu Jesus dedek-dedek maibana asamian di nasida jadi laos di si maibana 2 hari. Dungi togopan do nasida nagawe boksia ala ni hata ni Jesus. Gabe di dok nasida matu bogu-bogui dang be ala ni pandok mi ubay na poksia hami ay nunga hubege jalau tadahami sadiri ibana do tutu si palua portivion. Jadi dung salpuna 2 hari bokhat ma ibana siani lautu Galilea Jesus sadiri do maka tidakon naso maksanga panugang di tano hagodangan na. Jadi dinago ibana tu Galilea gabe dicakon halak Galilea ma ibana di bayan naung di idan nasida saluhutna nabi nahen nai di Jerusalem di ari rayai ai do nasida mari raya di si asa ro musi Jesus duhuta kana na di luat Galilea pambainan na aek gabe angguk ujui alai adong mapapakat sahalak di huta kami nauk asitan dia anak na jadi dong di bege nang go Jesus yang luat Judea luat Galilea ditapoton ma ibana dia lek-lek ma asa tuat ibana pamalum anak nai ai mate-mate ne do ibana. Jadi di dok Jesus matu ibana poloso di ida hamu tadda do halongangan dan dang napok sia hamu. Dongi di dok papakati ma sai tuat ma hojolo Tuhan adogang somate dope anaki. Jadi dok Jesus matu ibana lau maho na mangulu do anak mi gabe di hapok se alaki mahata na di dok ni Jesus tu ibana lau ma alai lau tuat dope nunga ditomu-tomu akan na poso na ibana pabuahon na mangulu anak nai dungi di pamanak matu nasida tikina manang nasa di hari lumapuk di lala jadi dok nasida ma natuari tak dipukul sada do sumurut pane-pane isian ibana jadi diboto amanai ma apalai matikina uju di dok Jesus na mangulu do anak ni kai poksia ma ibana do sude pangisi ni bagas na asai matadda paduaon na pinatupa ni Jesus muse dinago ibana sian luat Judea lau tu luat Galilea.